Witam serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dziś zapraszam Was do upieczenia ciasta Shrek. Jest to ciasto warstwowe, przeważa w nim kolor zielony z domieszką bieli, odrobinę żółtego, pomarańczowego i brązu. Rzeczywiście przypomina odrobinę bajkowego Shreka, a przy tym jest naprawdę bardzo smaczny. Białka o temperaturze pokojowej z solą ubijam na sztywną pianę. Dodaję cukier i ubijam dalej, aż całkowicie się rozpuści. Dodaję odrobinę aromatu do ciasta albo startą skórkę z cytryny. Dokładam żółtka, dolewam olej i delikatnie mieszam łyżką. Stopniowo dosypuję obydwie mąki, cały czas delikatnie mieszam całość, aż wszystkie składniki dokładnie się połączą. Masę na biszkopt wykładam do blaszki o wymiarach 25 na 35 cm, koniecznie wyłożonej papierem do pieczenia. Wstawiam do piekarnika nagrzanego do 180 stopni Celsjusza i piekę przez około 30 minut. Kiedy biszkopt jest już upieczony i całkowicie wystudzony, przygotowuję zieloną masę. W 1,5 szklanki soku dokładnie rozpuszczam 3 budynie. Pozostały sok zagotowuję w garnku. Dodaję sok z rozpuszczonymi budyniami i cały czas mieszając ponownie doprowadzam do wrzenia. Kiedy masa zgęstnieje do konsystencji ugotowanego budyniu, wylewam ją na ostudzony biszkopt. Dokładnie wyrównuję powierzchnię i zostawiam do całkowitego wystudzenia. Na zimną masę wykładam ciastka. Na blaszce 25 na 35 cm zmieści się ich dokładnie 20. Śmietankę kremówkę ubijam za pomocą miksera. Ostrożnie i nie za mocno, żeby nie zrobiło się masło. Dodaję już wystudzoną, ale jeszcze płynną galaretkę, którą wcześniej rozpuściłam w 3/4 szklanki gorącej wody. Białą masą zalewam ciastka i odstawiam w chłodne miejsce do całkowitego stężenia. W 800 ml gorącej wody rozpuszczam pozostałe 2 galaretki. Dokładnie mieszam i odstawiam do wystudzenia, ale nie do stężenia. Zimną, ale jeszcze płynną galaretkę wylewam stopniowo na całkowicie stężałą białą masę. Odstawiam do całkowitego stężenia. Po więcej przepisów zapraszam na www.pozytywnakuchnia.pl. Smacznego!